بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ومما
رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما اللَّهُ الْعَظِيمُ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين وأوف عنا يا كريم وأوف عنا يا رحيم وأغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن فعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن العظيم وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من كل نار اللهم أجرنا من عذاب القبر اللهم أجرنا من عذاب يوم القيامة اللهم أجرنا من عذاب جهنم اللهم أجرنا من عذاب قهرك اللهم احفظنا من شر النفس والشيطان ومن شر الجن والإنسان ومن شر البدعة والضلالات والإلحاد والطغيان بعفوك يا رحمن بفضلك يا غفار اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين إلهي يا رب hamdini sözümüze sertac ettik zikrini kalbimize minhac ettik kitabını kendimize rehber ettik biz yoktuk sen var ettin varlığından haberdar eyledin aşkınla gönlümüzü bikarar eyledin inayetine sığındık kapına geldik Hidayetine sığındık, lütfuna geldik, kulluk yapamadık, katında toplandık, bağışla bizleri ya Rabbel Alemin. Ey kainat-ı kün emriyle yoktan var eden Hazreti Allah, ey istediğini istediğine veren ve istediği zaman alma kudretine sahip olan Mevla-i Zülcelal, ey Halik-i Kulli Şey, acizane okumuş olduğumuz, Hatm-ı şerifleri dergah-ı uluhiyetinde noksanlarıyla beraber kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat ol hacay kainat iki cihanın serveri alemlere rahmet olarak gönderdiğin Habibi Edibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek mutahhar mücellarlarına tarafımızdan acizane halisane hediye ediyoruz vasıleyle ya Rabbi. Nur-u Seyyidül Enam'ı cümlemizden hoşnut eyle, cümlemizi ruz-u mahşerde şefaatlerine nail eyle ve cemî enbiya-i izam ve Rasûl-i Kirâm aleyhimusselam hazaratının
Âl-i Beyt'in, Ezvâc-ı Tahirât'ın, Ashab-ı Güzün'ün, Ensar ve Muhacir'in, Hulefe-i Raşidî'nin, Sahabe-i Kiram'ın, Tabi'inin ve Tebe-i Tabi'inin ve İmme-i Müştehid'in, Rıdvanullahi Teâlâ aleyhi mecmain hazaratının bil cümle mübarek ruhlarını taltif eyle ya Rabbi. Dini mübin İslam'ı elden ele, dilden dile, gönülden gönüle günümüze kadar getirmiş olan, üzerimizde hakkı olan bütün şehitlerimizin, gazilerimizin, hocalarımızın, üstadlarımızın, alim ve ulemalarımızın cümlesinin ruhlarını hediye ediyoruz vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, haseten bu hatmi şerifi okuyan kardeşlerimizin, bütün geçmişlerinin, annelerinin, babalarının, amcalarımızın, dayılarımızın, halalarımızın, teyzelerimizin, uzak ve yakın akraba bütün geçmişlerimizin ruhlarına ithaf ediyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Okunan hatmi şerifler hürmetine Allah'ım, şu mübarek gün ve geceler hürmetine cümlesinin kabirlerini Kur'an'ın nuruyla tenvir eyle, korktuklarından emin umduklarına nail eyle. Kulumdurlar, hasbel beşer, günahları varsa affı mağfiret edip mağfirin zümresine dahil eyle ya Rabbi. Okunan hatmi şerifler hürmetine ya Rabbi günahlarını def eyle, sevaplarını artır. Okumların hatmi şeriflerin harfleri adedince ya Rabbi makamlarını âli eyle, seyyiatlarını lütfunla, merhametinle hasanete tebdil eyle. Ya Rab, kapına geldik, divanında durduk, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sana karşı layık vecih ile ubudiyet, kulluk yapamıyoruz. Hata ve kusurlarımız çoktur. Biz de biliyoruz, sen de biliyorsun Allah'ım. Fakat senden gayri günahları bağışlayan yoktur. Huzurunda toplandık, el açtık, affımızı niyaz ediyoruz. Bizleri ve bütün geçmişlerimizi affettiğin kullarından eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin, şu dünya üzerinde sana karşı layık vecih ile ubudiyet yapamıyoruz. Hatalarımız, kusurlarımız çok. Fakat senden gayri hataları bağışlayan yok. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen, senden gayri melce yok ki bize imdad eylesin. Senden başka rahim yok ki bize merhamet eylesin. Ya Rabbi bizi kapından boş çevirme ya Rabbi. İsmi Azam'ın hürmetine, Kur'an-ı Azimuşşan hürmetine, Nebiler, Veliler hürmetine ya Rabbi. Bizleri ve bütün geçmişlerimizi bağışla. Hesap gününde hesabımızı kolay eyle Allah'ım. Bu asrın fitnesinden, şerilerin şerrinden, şeytan-ı aleyhil lanenin yoluna sapmaktan cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım. İman ettikten sonra kalplerimizi dalalete, sapkınlığa kaydırma ya Rabbi. Sırat-ı müstakim yolundan ayırma Allah'ım. Ya Rabbi, çoluğumuzu, çocuğumuzu ve bizleri bu asrı fitnesinden, şerilerin şerrinden, şeytan-ı aleyhil lanenin yoluna sapmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Ahir ve akıbetimizi hayr eyle. Ahlakımızı Kur'an ahlakı, edebimizi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin edebi gibi eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, okunan hatmi şerifleri bütün geçmişlerimize kabirde nur eyle, kabirde şefaatçi kıl, sırat köprüsünde dost eyle ya Rabbi. Hatmi şerifler hürmetine ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in maddi manevi sıkıntılarını def eyle. Bizlerin maddi manevi sıkıntılarını, maddi manevi hastalıklarımıza şifa ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ve ya Rabbe semavati vel ardin, gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla teşhir ettiğin kudretinin ve hikmetin hakkı için nefsimizi bize müsahhar eyle ya Rabbi. Nefsim ve şeytanın şerrinden bizleri ve çocuklarımızı muhafaza eyle ya Rabbi. Sırat-ı müstakim yolunda daim ve kaim eyle. Ya Rab, küllü nefsin zayikatul mevt fermanınca her fani gibi bir gün şu alemden çıkıp ahiret yurduna giderken sağımızda Kur'an, göğsümüzde iman, dilimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek iman ile bu alemden göçmeyi cümlemize nasib-i müyesser ile ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke temamen ni'me ve devamel afiyah ve rizgan helalen vasi'en ve evladen salihan alima ve la tusallin aleyna zalima tegabbel minna ve şfina ve şmerdana
وارحمنا وارحم موتانا واستر عيوبنا وسلم احياءنا يا رب العالمين. Bütün hayırların fethi, kötülüklerin defi için, geçmişlerimizin ruhları için, geride kalanların sağlık ve sıhhati için, Allah rızası için. El Fatiha. Ma salavat.